Hello hawile hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram chung i kahdohnak thawngpang zeimawzet kha a tawifiannak tein ka rak chim ṭhan lai. I a hmaisabik ah chim ka duhmi cu kan Chinram ah a cangmi kahdohnak kong kha ka rak chim lai. Nihin zing November thla ni 13 zinglei suimilam 3 le 4 lakka hrawnghrang ah khan kan Chin ralkap ṭangrual phu hna nih Kawlram le India nesat ah hmun a khuami Kawl ralkap sakhan pahnih Ṭio sakhan le Rihkhada sakhan kha an luhhnawh hna i caan caan khat te ah an kah hna i cuticun suimilam zeimawzat chung an kah hna hnu ah khan kan Chin ralkap nih Rihkhada sakhan kha tluang tein an lak khawh ti kha zing ah khan kan hun theihmi si. Ṭio sakhan zong kha zeimawzat kha an lak khawh cang tiah a chimmi zong an um i a cheukhat nih cun an la kho rih lo tiah a timi zong kha an um. I a ruang cu Ṭio sakhan an kah lio ah khan biatak tuk in Kawl ralkap nih vancung in bomb a thlak hna i a kah hna caah khan thil sining kha tlawmpal te a vun chiauhṭhuai deuh caah an lak khawh cang le lak khawh lo kha tlawmpal te kan hun thei kho deuh lo i a hnu ah thawngfiang deuh zong kha update khawh kan rak i zuam ṭhan te lai. Cucaah cun kan Chinmi paralṭha hna kan ralkap hna caah biatak tein thlacamnak in ṭang rih ko hna usih law bawm rih ko hna usih ti kha hika hin vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah kan ca thawngpang ṭha ngaingai a simi pakhat cu nihin zing sorry November thla ni 13 thawk in khan Yakhai ram chungah AA nih kahdohnak hram an thawk ve i Sakan ting ṭaihpuai Sakhan ting ṭaihpuai kha tuah hram an thawk ve ti si. I nihin zing ah khan Ritehtawng Ritehtawng lei ah a ummi Chingkhali sakhan kha an luhhnawh i cu sakhan cu tluang tein an lak khawh colh ve ti si. Cu lengah Minbia myone lei zongah khan Kawl ralkap zeimawzet a phawmi mawṭaw zeimawzet kha lenmai hmangin an rak ṭhuat hna i ralkap mawṭaw pahnih kha an hrawh khawh i a chungah a ummi ralkap zeimawzet zong kha a nung in an tlaih khawh hna lengah a thimi zong kha tampi an um tiah theih a si. I cucu kan ca thawngpang ṭha ngaingai kha a pahnihnak ah vun chim ka duhmi a si. Cun a pathumnak ah Karenni State zong ah hin kahdohnak sakhan tingṭaih kha an thok ve i anih hi cu a luancia November thla ni 11 in khan an thok cang i cu cu operation a min ahcun 11/11/11 tiah min an bunh. 11/11 tiah an bunhnak a sullam cu November thla ni 11 in thokmi operation tinak kha a sullam si. Annih hi an ṭhawng ngaingai i biatak tein ṭaihpuai kha an vun tuah i nihnih nizan tiangah khan nihnih chung te lawngah sakhan 10 an lak khawh i Kawl ralkap minung 30 hrawnghrang an thah khawh hna i cu hnu ahcun hriamnam zeimawzat zong kha an chuh khawh hna lengah Kawl ralkap vanlawng pakhat zong kha an tla ko in kah khawh. I cucu tutiang ah kan theih khawhmi sisehlaw Sianram lei zongah kahdohnak kha tampi a chuak i kuanlung te pawl an vun ting khawhmi pawl zong kha tampi vun chim ding kha um ko nain tampi kan vun chim si ahkhan cun a sau tuk lai caah kha vial kha si rih ko sehlaw thawngpang dang tete kha tampi a rak chuah rih lai caah zanlei zongah chim khawh kan rak i zuam ṭhan te lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si.